Lagi, terus, terus. Kalau sawer mau penuh jangan berhenti. Model lo. Cang, bagaimana itu Cang? Kita laporan ke Babe aja Bang. Cang ya. Cang. Ini kan ini dari empok kita, abang kita. Makasih ya Bang ya. Tapi terima kasih no. Ya, lu dapet kan? Lo orang susah kagak pantas megang duit. Lo udah pernah pegang duit 50 ribu? Udah pernah belum? Oh, sering. Ya udah kalau itu udah pernah sama gue belum. Ah, Kemarin Lenong nyanyi, begitu turun dari panggung jatuh terus mati. Mau lu? Tuh. Cuma, ya, aduh, lah. Lu pegang, lu pegang. Pan gua kasih gua. Bener, baru kemarin di Tangsel gua main. Main. Nyanyi, Nyanyi. Mati. Terus mati. Mati. Iya. Kasih orangnya.